asin magsunod sa iya, na may pagtitiwala asin pagtubod. Lugod, danay kitang maginharani sa kagurangnan. Tasyaan magiya sa to, sa buhay na daing kasagkoran. Mga tugang, ang mamamayo po kan sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverend Father Francis Binaya. Matindog po ang kabos asin sa maugmang tingog, sarabay niyatong awiton an awit sa pagpuon. Sa nagsusupay na pagkamuot, nin Diyos sa satuyang banwaan, siya nagpili asin nagapod, pinagkanigo niya sa buhay na banal. Maglingkod sa katauhan, irukyawan kaligtasan. Maipamate para sa gabos, ang pagkamuot nin Diyos. Sa halimbawa asin paarog ni Kristo sa tong kagurangnan, mapakumaba niya to na simbagon, mga pangangaipo, tandakan panahon. Sarabay kita gabos, magpasalamat sa Diyos. Magmaimbod na surugoon, nin sa tuyang Diyos. Madya asin magpasalamat sa kagurangan, sa pagpadaraning mga ngataman, magpadagos kan pagtubod sa Diyos, ikapagbalang ibog pagkamuot nin sa tuyang Diyos. Ikapagbalang ibog pagkamuot nin sa tuyang Diyos. Punan niya ito ang selebrasyon sa ngaran kan Ama, kanakiasing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristong kagurangnan tam pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapasa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ikaapat na Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Padagos kitang nagbabaklay sa panahon na ininin kaugmahan, ang kagurangnan sa dakulaon niyang pagkamuot, nabuhay liwat sa mga gadan, siring sa pagkamuot na ini, padagos kitang tinitipon, kan sa tuyang marhay na pastor. Hagado niya to sa misang ini, na padagos buksan niya to ang sa tuyang mga puso, ang sa tuyang talinga, tanganing madangog niya to ang boses kan marhay na pastor, sa tahaw nin manlain-lain na kariribukan sa satuyang kapalibutan. Siring man mga tugang, isabay niya to sa satong pagpamibi, ang gabos na mga ina na sa saindang pagpastor, padagos na bindisyonan ng Diyos, ang saindang paghinguwa at tamanon, asin padagos na tauwanin kaugmahan. Ngunyan mga tugang, tanganing magkanigo kitang makisumaro sa banal na selebrasyon, sa tuya po rumdumon asin pagmunduan ang satong mga kasalan. Maghagad kiti nin kapatawaran asin kusog sa marhay na pastor. Sa kapakumbabaan kan sa tuyang mga puso, sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko,
Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asing sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa to mga kasalam. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoram. Amen. Aguranan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, aguranan, maheraka, Kaguranan, maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Murawayan sa Diyos sa kaitaasan, Asing sa daga katulinongan, sa mga taong marahayan buod. Ginoo maumika, rinurukyaw mika, Sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, huli ka, dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, Hadel langit noon. Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinabang, kahiraki kami. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinabang, ako aansa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kahiraki kami. Ay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kalangkaw. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan ang singding kasagkoran, magiya kasamo pasiring sa pakisumaro kan mga langit no na kaugmahan. Tanganing ang kapakumbabaan kan mga karnero makaabot sa iya, na kung sa'i nagikan ang kusog nin pastor. Uli kay Yesu Kristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhaya sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, pinapahiling sa to an isug buot, kan mga enot na Kristiyano, sa pagharubay kan marhay na bareta, sa tahaw kan persekusyon. Maski ngani an iba ay ako, dakol na mga hentil ang nagugma, asin kinugos ang tataramon kan Diyos. Lugod kita man, magin maisog, na ihiras ang satong pagtubod, asin magtiwala sa plano kan mahal na Diyos. Hinanyagon niya to an enot na babasahon.
Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Hali sa Perga, nagdago si Pablo asin Bernabe sa Antioquia asin Pisidia. Kan aldaw na Sabado, naglaog sinda sa sinagoga, saka nagtukaw. Pakatapos kan pagtaripon, dakul na Hudiyo saka mga bakong Hudiyo na nakomberter sa Judaismo ay nagsunod kay Pablo asin kay Bernabe. Tinukduan sinda kan mga apostol, saka sinabihan na padago sa mamuhay sa biyaya ni Diyos. Sunod na Sabado, haros gabos sa tawo sa banwaan, ang nagduman sa pagdangog kan tataramon nin kagurangnan. Kan mahiling kan mga Hudiyo ang kadakol na tawo, nauri sinda. Kaya, diniskuter ninda si Pablo, saka sinupog. Alagad urugan nagkusog ang buot ni Pablo asin ni Bernabe. Sinabihan ninda ang mga tawo, kay puwan na sa indong na ipahayag ang tataramon ng Diyos. Alagad, hulita day nindo yan inako, asin day nindo ibinilang ang sa indong mga sadiri, na mainigo sa buhay ng katapusan. Maduman kami sa mga pagano. Hulita ang tugon sa mukan kagurangnan, iyo ini. Ibinugtak-taka na maging sarong ilaw para sa mga pagano. Tanganing ibareta ang kaligtasan, sagkod sa mga purukan daga. Pakadangog kaini, naugmaan mga pagano, asin pinamuraway ninda ang tataramo ng Diyos. Dangan nagturubod ang mga pinili para sa buhay ng katapusan. Ang tataramo ng kagurangnan nakalakop sa gabos na lugar kan rehiyon na ito. Alagad pinaribok kan mga Hudiyo, ang mga lalaking namamayo kan syudad, asin mga babaeng ginagalangan sa kamaki Diyos. Huli kaini, pinasakitan ninda si Pablo sa si Bernabe, dangan pinahali sa indang teritoryo. Kaya pinagpagkan mga apostol ang alpog sa indang mga bitis, tumang sa mga tawong ito, dangan nagduman sinda sa Iconio. Ang mga paratubod sa Antioquia, na panunin kaugmahan, asin, kan Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kita ang sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Kita ang sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa kagurangnan. Maugmang maglingkod ka sa kagurangnan. Magdulo ka sa atubang niya, asin mag-awit nin maugma. Kita ang sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Milbidon mo ang kagurangnan iyo ang Diyos. Linalang niya kita, asin sa diri niya. Kita ang sa iyang banwaan, mga karnero na sa iyang ataman. Kita ang sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Marahayon ang kagurangnan, ang sa iyang pagkamot, daing kasagkoran, ang sa iyang pagkamaimbod, magadanay, sagkod paman. Kita ang sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Sa bisyo na pinaglaladawan sa pagbasa, mahihiling ang dakol na tawong nakagubing na puti, nakatindog asin anda magsunod sa kordero kan Diyos. Pinapagirumdum kita kaini, na sa tahaw ning kasakitan, ang Diyos sa tuyang pastor. Magsarig kita sa iyang promesa, asin makukuata ang kusog, kaibahan niya, sa mga pagbalo sa satuyang buhay. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro ni Kapahayagan. Pagkatapos kaini, nahiling ko ang daimabilang na mga tao, hali sa gabos na rasa, tribo, nasyon, saka lingwahe. Nagtitindog sinda sa atubang kang trono, asin kang kordero. Nakagubing ning puti, saka may mga kapot na mga sanga ning palma. Sinabihan niya ako, ini ang mga tawong nakatagal sa makuring kasakitan,
Linabahan ninda ang saindang mga gubing, asin pinaputi sa paagi kang dugo kang kordero. Kaya iaon sinda sa atubang kang trono ning Diyos. Naglilingkod sa iya, aldaw banggi, sa laog kang sa iyang templo. Haatamanon sinda kang nagtutukaw sa trono. Day nananggad sinda magugutom o mapapaha. Day na sinda mapapaso kang aldaw o kang anuman na init. Hulita ang kordero na nasa tahaw kang trono, iyo ang saindang pastor. Dadarahon niya sinda sa mga burabod ning tubig na nagtataon ning buhay, asin papahidon ning Diyos ang gabos na luha sa saindang mga mata. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang kabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Kagurangan ikan, dalan ikan ka. Totoohan ikan, buhay nin kinaban. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Nagsabi si Jesus, nagdadangog sa ko ang mga karnero ko, midbid ko sinda asin sinusunod ninda ako. Tinatawang ko sinda nin buhay na daing katapusan, asin da inanggad sinda mawawara. Mayo nin makakaagaw sa inda sako, ang sakuyang ama na iyo ang nagtaw sa inda sako, pinakadakula sa gabos, mayo nin makakaagaw sa inda sa sakong ama. Ako asin ang ama, saro. Mga tugang marhay na barata kan sa tong kagurangnam. Pag-umaw sa imo, Kristo. Tukaw po. Diyos maray na pagkaaga po sa giraray sa Saindo Gabos, mga tugang. Nasa ika-4 na Domingo po kita kan panahon kan pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Siring man ang Domingong ini, mga tugang, selebrasyon ng mga nagkaperang mahalagang selebrasyon sa satuyang buhay, urog ng gayo sa satong pagtubod. Ang Domingong ini, mga tugang, inaapod man na Good Shepherd Sunday, na kung sain pinapagirumdom sa satuya si Jesus na iyo ang satuyang marhay na pastor. Siring man sa Domingong ini, mga tugang, pinagtatawan niya to nin onra ang gabos na mga ina. Asin mapalad po kita, mga tugang, dahil ang patrona kan Albay, kan satuyang diocese, nag-abot asin uya sa satuyang presensya, si Nuestra Señora de Salvacion, ang ina kan Lambang Albayano, ang ina nyato gabos. Mga tugang, magayunon man sa Domingong ini, pinagseselebrar niya to ang marhay na pastor. Pasalamatan taan mahal na Diyos sa pagpadara sa satuya nin bagong pastor na magiya sa simbahan sa pagbaklay, pasiring sa kabanalan asin katuninongan. Sa katawuhan kan satuyang Santo Papa, si Papa Leon ika-14, ang satuyang bagong ama
sa pagtubod. Siring man mga tugang sa Domingong ini, padagos niya tong isabay sa satuyang pakimaherak an mahalagang gigibuhon sa aga. Iyo po an pagboto, ang lokal asin nasyonal na pagpili kan panibagong mga pastor sa satuyang komunidad, sa satuyang gobyerno. Nalugod ang mapili niya to, mga tugang hali sa inspirasyon kan Espiritu Santo na magiya sa banwaan pasiring sa tunay na kauswagan, tunay mga tugang na paghiro pasiring sa kabanalan. Sa gabos na ini mga tugang, magayunon na pinag-iimbitaran kita kan mga pagbasa, na lugod madangog niya to an boses kan kagurangnan, an boses na dapat niya tong sunodon. Mga tugang sa Ebanghelyo, pinapagirumdom kita na an mga karnero pinagdadangog an boses kan marhay na pastor. Si Jesus, midbid niya an sa iyang mga karnero. Midbid niya kita mga tugang. Bako kita mga tugang pinagbibilang sa numero. Alagad, midbid, namumutan, asin padagos na pinagpuprotektaran. Sinabi pa sa satuya ni Kristo na daing may makakaagaw sa satuya sa saiya, or daing kita maaagaw sa saiya nung kiisay paman. Iyo ini mga tugang ang promesa kang marhay na pastor sa Ebanghelyo. Ang promesa mga tugang nin pagprotehir. Ang promesa mga tugang nin padagos na pagkamuot. Sa tahaw kan mga manlain-lain na kalibungan, pagkatakot, asindaing kasiguraduhan, mga tugang ang boses kan marhay na pastor, lugod darahon kita sa katuninongan. Alagad mga tugang, ang marhay na pastor, paano kita mga tugang pinagigiyahan? Ang marhay na pastor, padagos nagtataram sa paagi kan sa iyang mga sinugo, sa paagi mga tugang kan mga pastor na minahiro sa ngaran niya. Mapalad kita mga tugang, kan nakaaging aldaw, ang bilog na simbahan nag-ugma, nagkurahaw sa kaugmahan dahil tinawan kita nin panibagong pastor sa katawuhan ni Papa Leo ika-14. Pangatugang inilihir ang bagong Santo Papa, bako mga tugang dahil popular siya. Nahiling niya to mga tugang sa Bareta, nakadakol na mga kardinal ang sinasabi na papabili. Kadakol na mga kardinal. Asin ngani kita mga tugang na mga Pilipino nag-uugma dahil sa satuyang kababayan si Cardinal Tagle. Naguhuna kita na iyon ang magiging Santo Papa. Alagad mga tugang sa kapangyarihan asin paggiya kan Espiritu Santo, itinao sa satuya ang panibagong pastor, si Leo ika-14. Arog kan arog mga tugang kang nadangog niya to sa enot na pagbasa. Ang simbahan or ang mga lideres kang simbahan pinagkatiwalaan kan responsibilidad. Tangani mga tugang padagos na emisyon ang tataramon asin ang Ebanghelyo kan satong kagurangnan. Ang Santo Papa, pinapagirumdom kita na ang sa iyang pagiging leader, bako hali sa popularity, bako hali mga tugang sa dikta kung kiisay man, alagad inihali sa hiro, asin siring man padagos na inspirasyon kan satuyang kagurangnan. Nadangog niya to mga tugang siring man sa enot na pagbasa.
na si Pablo asin si Barnabas, padagos na nagpapahayag kan tataramon nin Diyos, maski na ngani kadakol na oposisyon. Arog kay ni mga tugang an marhay na pastor, nagpapahayag kan ebanghelyo, nagpapahayag kan karahayan kan mahal na Diyos, sa pagkadayupot asin padagos na pagsunod. Siring mga tugang, padagos kitaman na pinapagirumdom. Speaking of shepherd, speaking of those who lead us, magayunon mga tugang sa aldaw na ini, pinapagirumdoman kita sinsa tuya pong pinagseselebrar ang kaaldawan kan sa tuyang mga ina. Ang mga ina na iyuman ang minapastor sa satuya. Ang pagkamuot kan sarong ina, mga tugang, nagpapahiling kan pagiging pastor kan satuyang kagurangnan. Sinda, ito na nagtatao sa satuya, mga tugang, kan pagkamuot na padagos na nagbubukas, pagkamuot, mga tugang, na padagos na tinatawan kita nin kusog sa mga panahon nin kaluyahan, siring man sa mga panahon nin kaugmahan. Ang pagkamuot nin ina, mga tugang, padagos na ipinapagirumdom sa satuya, ang pagkamuot nin sarong pastor, pagkamuot na nyaon ang pagsakripisyo, arog kan pagkamuot na Jesus, na padagos na ipinapahiling sa satuya, na kayang itaoan sa iyang buhay sa ngaran kan sa iyang pagkamuot sa iyang namumutan. Mga tugang, sa aldaw na ini, tawan niya to nin onra asin pagpapasalamat. Ang mga ina asin siriman, ang gabos na mga pastor, na padagos na nagtatao kan sa indang sadiri, padagos na naghihiras kan sa indang pagkamuot para sa indang mga namumutan. Mga tugang, magayuno na mahiling niya to pasiring, ang gawi kan mga apostoles, ang gawi kan mga pastor. Sa enot na pagbasa, nadangog niya to, na maski sa tahaw mga tugang kan persekusyon asin pagkabaranga, nyaonan sa indang padagos na paghiras kang tataramon, day naguntok, day na-impluensyahan nun kiisay man, alagad, mga tugang nagtrabaho sa ngaran kan marhay na pastor. Asin ano po ang regalo kan mga dayupot na nagsusunod sa ebanghelyo? Nadangog po niya to ini mga tugang sa ikaduwang pagbasa. Nadangog niya to na ang dayupot sa nagdadangog sa boses kan marhay na pastor, itataw sa satuya, mga tugang, ang kaugmahan na daing kasagkoran. Sa ikaduwang pagbasa, mga tugang, nadangog niya to ang kalangitan, pano-pano nin mga nakasulog nin puti, na pinaputi ang sa indang gubing sa dugo kan kordero. Nagsunod sa pangapudan kan mahal na Diyos. Nagsunod, mga tugang, sa pangapudan asin sa boses kang marhay na pastor. Ang kagurangnan, pupunason ang luha sa satuyang mga mata, kung kita, mga tugang, padagos na magsunod sa satuyang kagurangnan. Tamang-tama asin angay, ang pangapuda na ini sa pagsunod sa boses kang marhay na pastor. Sa aga, satuyang pipilion ang mga magiging pastor kan satuyang komunidad. Mga tugang, iyon ang pangapudan kan marhay na pastor sa satuya. Lugod, padagos niya tong pilion ang mga leader na magtatauman kan sa indang buhay sa lindong asin inspirasyon kan marhay na pastor. Di kita masilaw, mga tugang, sa ano man napadagka kan mga pastor na nakasulog or kay ni mga tugang na mga karnero na ining mga wolf, they are wearing the sheep skin.
Di kita masilaw mga tugang sa ano man napadagka. Di kita masilaw sa ano man na boses na nagsasabi sa satuya na magtatao nin katalingkasan alagad igwanin ibang katuyuhan sa satuya mga tugang. Lugod, ang boses kan marhay na pastor, iyon sa tuyang sunodon. Tangani po, padagos kitang maglakbay, pasiring sa sarong turil. Ang turil nin sa tuyang kagurangnan. Hagado niya to sa misang ini, na madangog niya to ang boses niya, na padagos na minagiya sa satuya, sa tahaw nin kariribukan, sa tahaw nin pagkalibong sa mga manlain-lain na kadipisilan. Hagado niya to sa kagurangnan, nagiyahan kita, pasiring sa tunay na kaugmahan. Amen. Tindog tabi. Ipahayag tangunyanan sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako sa sarong Diyos. Amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesus Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, asin huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ang kahadean kan Diyos nangangaipon in mga hobenes na andam, magdusay kan sa inang buhay para sa namumutan na paglingkod. Kaya mamibi kita sa Ama, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para kay Papa Leon ika-14, ang bagong kasalihid ni San Pedro, tanganing tawan siya kan kagurangnaning kadunungan, kusog buot, asin pagkadayupot sa pag-ataman kan simbahan, sa katutuuhan asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang nasyon, orog na ngunya na pirilian, tanganing ang mga botante, magpili nin lideres na onesto, may pagmakulog asin maninindugan, sa ikakarahay kan kagabsan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na opisyal kang gobyerno, asin mga kandidato, tanganing sa yumahan ninda ang mga gawi ning korupsyon, asin maglingkod na may integridad, hostisya asin pagkamuot sa mga duka. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa simbahan, ang komunidad kan mga karnero ni Kristo, tanganing danay na medbidan ta ang tingog kan marhay na pastor, orog na sa mga panahon in pagkaribong, asin pag-alangan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga dukha, naghehelang, asin nalilingawan, tanganing rangahon sindakan kagurangnan, na dai nagpapabaya sa saiyang mga karnero, asin tanganing kitamagin mga instrumento kan sa iyang pagkaherak. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Hagado niya to siring man sa mahal na Diyos, na ipadaraan ni Espiritu nin katutuohan, mabuksan ang satuyang mga puso, asin ang satuyang kaisipan, magdangog sa boses nin marhay na pastor, asin mabuksan ang satuyang mga konsyensya, magpili nin tama, magpili nin marhay na kandidato na magiging pastor kan satuyang gobyerno.
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Ipamibi man po niya to ang gabos na mga ina na sa saindang pagpastor sa mga aki asin sa pamilya, padagos hindang ingatan, itaoan kaugmahan, ilikay sa mga kahilangan, asin man itaoan kapahingaloan na daing kasagkoran sa mga ina na nagtalikod na sa buhay na ini. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Makakamhan na Ama, kami na sa imong banwaan nagdudulot kan samuyang mga pamibi na may lubos na paglaom asin pagsarig sa imo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Samong idinudulot sa imo kagurangnan, bungangan hinaman, samuyang pinagalan, lugod si mga kon, asin pamanalon, samuyang akon, ang pagkamuot, Diyos mo. Samong idinudulot, mi pagkatao, sa imo pagkamuot, samuyang lubong asin pamanalon, kadean na langit Pindog tabi. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako asin ang sa indong atang, magkanigong ako o nin Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimahera kami, nawarasan mo kaming danay na maggaya-gaya, uli kaining mga misteryo paskwal, tanganingan padagos na paghimo kan samong pagbagong buhay, maging para sa mo dahilan kandaing tapos na kaugmahan, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas minan sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurang na ni pagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kang sariring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus. Asin sa pagpaubaya kan sadiri sa saimo para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes asin mga angheles na potestades, nag-aawit yan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin dagat, panukan sa imong kamurawayan. Usana, usana, sa kaitasan, usana, usana, sa kaitasan. Ada namin
kaitasan. Hosana, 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 sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos, nakabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin pagpasalamat binakini. Itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon Indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubo, pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapayan, sagod na ikamagdato. Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadanan sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kay ning tinapay nin buhay, asin kay ning kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Leon, an sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sayang banal na esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, na kaitupa nagpagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Jesu Kristo. Huli sa iya,
asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari pagilngan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan sa tong kagurangnan, danay na mapasaindo sagkod paman. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you po. Pagsalakan hawak. Pero kan Diyos na nagpapalo, kan mga kasalan na tinaban, kaeraki kami. Kudero kan Diyos na nagpapalo, kan mga kasalan na tinaban, kaeraki kami. Kudero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, kawig aminin katuninongan. Matugang uya sa Jesucristo, ang marhaing na pastor, ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Aragad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pangatamanon kita kan hawak ang sindugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
sakramentong nagdadanay sa pagpatalingkas sa sa kasalan. Tandakan bago mong tipan. Tinapay na sinarap na mong inaako at sa imong hawak kasing dugo sa pag-ilong-longkan sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Sa pag-ilong-longkan sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Tindog tabi. Mamibi kita. Marhay na pastor, pagkanigoon mong antabayan ang sa imong banwaan, asinan mga karnero na tinubos kan mahal na dugo kan sa imong aki, magkanigong ipamugtak mo sa mga sabsaba na ding kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po kita para sa piisi. Magkakaigwa po kita nin ikadawang kolekta para sa Good Shepherd Sunday, Subcommission on Vocation, SPFY. Mga paisi, and servants of the Lord as in handmaids of the Lord, can couples for Christ Legaspi, minaimbitar po sa gabos na lalaki as in babae, na may edad na 40 pataas, soltero, balo as in harayo an agom, sa gigibuho na Christian Life Program sa Barangay San Roque, Multipurpose Hall, kada Domingo, alauna an hapon. Para sa ibang informasyon, hanapon o i-contact si Mr. Bobby Rivera sa numero 0939-934-9857. Salamat po. Ikadua po, magkakaigwa po ning kumpil sa maabot na Hunyo. Ang mga may edad na 15 anyos pataas, lalaki asin babae, ang buot magpakumpil. Magpasiring na sana po sa opisina kan sa tong parokya para magpalista. Darahon tabi and photocopy kan baptismal certificate. Donations, May 6, 2025, Anonymous, 1,000 pesos. May 7, Anonymous, 900 pesos. Dr. Romel Madrid, 5,000 pesos.
Miss Angel Donor, 25,000 pesos. May 10, Anonymous, 300 pesos. Nagpapaisi as in nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Paris Priest. Inimbitaran ko man po ang gabos ng mga ina na magtindog sa mga ama, magtukaw muna. Para po sa pagbindisyon. Mamibi kita. Kagurangnan, inahagad niya mo sa mo na bindisyonan mo, ining mga ina. Padagos mo sindang atamanon, ilikay sa gabos ng mga kahilangan, mga katibaadan asin man mga kapurisawan. At tamanon mo sinda sa gabos na aldaw kan sa indang pagkabuhay, asin siring kay Santa Maria, na padagos na nagsunod sa kabutan. Padagos man lugod sinda na magtao kan sa indang sadiri, kan sa indang puso, sa pagdangog asin sa kabutan kan kagurangnan. Asin siring padagos sindang pastoran, ang sa indang mga aki, ang familia na pinagkatiwala sa sainda. Ini sa mong hinahagad, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Matindog na po kamo. Sa tuya man pong tauanin onra ang sa tuyang mahal na ina. Salve Regina. Mater misericordiae, vita dulcedo, expes nostra salve. A te clamamus, exulis Filii Heaven, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuus misericordes oculus ad nos converte. Ecce benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Od dignibus amor promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosa Virginis Matres Maris corporis et animam, od dignum Filii Tui habitaculum epicemere returi, Spiritus Sancto cooperati preparasti, daut cuis commemoratione laetamur, eius pia intercessione obstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium mei et semper nobiscum. Mga tugang parakpakan taman po ang sa tuyang mga mahal, mga ina. Happy Mother's Day po sa Saindo Gabos. Salamat, Padre. An kagurangnan mapa Saindo. Asin sa imong espiritu. Bindisyonan kamo asin ang Saindo mga namumutan kanama aki. Asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayutihan niya purihin siya, at ating ibunyag awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos, langit at lupa
Isigaw sa lahat, kalingan niya'y wagas, kayong dukot sa lahat, pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina't sumayaw buong bayan, luksong sabay sigaw sa libutan, ang ngalan niyang angking siningning ng bituin, liwanag ng Diyos sumaati, langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Hallelujah.